Hej alle sammen. Jeg vil læse nogle af mine engelske sangtekster op, eller tekster op. Og vi starter med Midnight Dream, og jeg har fundet dem frem, så skal vi ikke bare komme i gang med den første sangtekst. Midnight Dream, vers 1. Midnight dream, so dreamy that we could fly. Midnight dreams, so fun to dream. We were fighting the war, it felt like it would never end. We were flying through the sky, heads held high. Det er det første vers. Og så kommer vi til omkvædet. Midnight dream, shine so bright, let us fly into the night. Moonshine through the stars, so pretty, never fall into the sea. Jeg ved godt, det giver ikke helt mening. Og så vers 2. In a midnight dream, we were dancing on the stars, and we would never let them fade away, ever again. Now, can we please stay in this midnight paradise? Det var vers 2. Så har vi en bro i sangen. Og så er det selvfølgelig der er omkvædet fra vers 2 til ned til broen, men jeg skriver ikke omkvædet på twice, når det er i en papirsbog. Men hvis det er på Google Docs, hvor jeg også har nogle sangtekster liggende, så kan jeg finde på at skrive omkvædet 2 gange. Så her er broen. Dancing on stars, a dream so bright, we swore to keep the fading light, but dawn will break and shadows creep. Can this paradise our promise keep? Will we hold on as the colors start to change or fade away beyond the range? Det der dawn, det kommer jeg nok til at sige som down.